Aser pai ashi, nenoki nenok Tsüngrem Kibuba ola tenarong tena angati süra, aser pa tsüngdang kechi shitak aji inyakti süra, aser pai melaba dang tenarong agütsüti süra, aser pa ozüng ajak benshiti süra, Ijip nunger dak ni tongdaktsüba tashidak ka ta ni nenok dak metongdaktsütsü, kechiyong na anepdaktsüba Kibubaji ni lir. Ibai Tsüngrem o lir, tangashir aser tazünger maneni moajang. Tanü iba temeshi amung nü kuinaka ingi arua lir nenok ajak pela shishia agizüker, maneni ano kuinaka manemi aser mazüngi online service ajanga tanü iba service nung tena lir nenok ajak Tsüngrem tenüng nung pela shishia agizüker. Tanü iba sentong ya asen youth director Jongshi maneni anir, asen tangka nung alir lanurtemi bendanga agiba sentong ka asütsü, onoki iba sentong ya sarasadema renemer benara lir, amanger asenok iba sentong ajanga temoatsü angutsü, temulungjang nung sarasadema atatita ayongzüker. Iba sentong ya tenzüka asenoki ken ka tendi, ken züngdangba 55, hymn number 52. Lapokra asenok ajak külemi noktaker choir ya anir iba ken ya atentsü. Aizünga temoatsü meshia sarasademtsü kongro ajungla tiyayar dang asüngdanger. Ni tang asenok den azüngtsüba laiji, Anitet tapu 28 tukong 3 nungi 5. Anitet tapu 28 tukong 3 nungi 5 tashi yamai azünger. Mapa nung tetangshi nisung ajak shirnemsa ni tesangra shisatsü agüja lir, parnok dang Aaron atema tekülem nung abentsü süshi yanglutsütsü nai shiang. Anungji pai ni asoshi putir mapa bendanga tenzüktsü. Item süshi parnoki yanglutsüla, tuku semoktsü, putir temeshi sübutsü, temalen asemba semoksü, tepdang aketba semoksü, kolakjen sü aser peremlen ka. Parnoki itemji putir sübutsü neti Aaron aser pa jabasotem asoshi yanglutsüla. Aji oda parnoki kü dang putir mapaji tenzüktsü. Parnoki hon anüng sentsü nakrema meremba, tezüngsü temerem kümba sü tanük tajung agi aji yanglutsüla. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngremi pa o angashirtem ajak moajang. Ajak mokrema lia ni sarasademdi. Hallelujah, hallelujah. Tesüngmangtsü taochi agi sünga aliba Oba taküm Tsüngrem, na tasü madak takok ngur shia aruba iba anogo tulu nai onok taküm shia nem moatsüba asoshi nenem maneni dang tenüngsang aser tetushi agütsür. Onok nisung meimchirtem temenen agi sünga lir, saka nai onok kanga dang meimba yong nai ne ajaso chir Yisu Khrista onok menen alangzüktsü asoshi nai yok. Aser yangi mena aliba pur onok ajaki nai onok meimba, aser nai onok dang ajungba indang talidang shisadanga, amentsü Kibuba nai onok mulungjang shia nung nai maneni dang jembiang ma. Oba taküm Tsüngrem, yaküm küm nungi tenzüka alima ajunga nung COVID-19 wara agi tonger, alima ajak makmak shimakba tia tensa ka nung onok lia aru. Saka Kibuba nai tanü alima tensa tajungba kümdaktsüba asoshia nenem dang tenüngsang agütsür ni. Oba taküm Tsüngrem, ano, yangi tanep sentep nung metentetba pur shirnoksa temangshi nung mokokmin timtem balala bener, pei kidang aser mozüki balala nung, taneptsü nüngdaka shirangyiptsü nung mejanga lir, parnok nünga mejangbaji Oba nai ngudarago. Anungji Kibuba nai parnok dang kongshiang mano, aser talisa Kibuba parnok shirangyiptsü nung alidang, ne yimli bilem aser ne taochi indang tali jangja metetba mapang ka dang südakjang ma. Oba alima tesem aika nung, tzümetsüng agi nisung aika, kodama süba tia nung lir, aser yamaji menungnok ataloker, nisung talidak ki maka, aser yamaji alima tesem aika nung rara agi, nüburtem aika yamaji timtem tekangshi tia nung lirgo, saka Kibuba nai onok nem iba tia tajung moatsüba asoshia nenem dang tenüngsang agütsür. Aji saka Kibuba shirnoksa timtem tushi nung lir, nai parnoka ngudar, anungji Kibuba nai parnok takümtem asoshi lenmangtem lapokang ma, aser Kibuba iba timtem nungi parnok takümtem anitetang ma ta ne dang mepirago. Oba taküm Tsüngrem, tanep iba tekülem sentep ozü Duncan Fellowship nung aliba lanurtemi bendanga agitsüba lir, anungji Kibuba shirnokisa shilem balala agitsüba lir, nai maneni dang talena nung ajungketa amshiang ma. Aser yamaji ozü fellowship nung dang masü saka tanü iba temeshi anogo taba kübok aliba fellowship ajak nung ne tekülem ki lapoker na külemba ya amajok tesüdaktsü ma. Aser yamaji tekülemer shia fellowship ajak nung temoatsü angutsü nai yariang ma. Aser yamaji Kibuba tang nungi tenzüka onok sentongtem kechisa kidir item ajak nung ne teyari leniba maneni dang tenang aser talisa ne tenzüker shiba ajemalua mokrema ne dang sarasadema ne o jembitsü asoshi renema lir, nai iba maneni tanela nung ajungketang ma aser yamaji onok ajak temoatsü angutsü yariang ma. Kibuba nenem dang taküm mapang aser iba tekülem tepiyong bendanga tokja sarasademer sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Laishibai sayur, Kongro Kilemsangla Jamir, tang mapang agütsür. Hello. Tamasa amangba pur ajak dangi Yisu temeim salem abener. Iba maongka tulu angu nung Tsüngrem tenüng sanga. Taküm ka dang mapang asem jena sitemer, alima tatsüba tejangraba jenti. Lanua jangraba jabu jariyim ya, menen lar makümtsü Laishibai sayu. Ni ken ken alangaka tenangzükba meraksatsü, pei sasa azüoktsü Laishibai sayu. Anembongtsü asüngteta ochishia alitsü. Ni Tsüngrem dak amanger, Tsüngrem dak imlar. Nela nua taküm tembar süshi renema, tarutsü aliba jinurtem asoshi. Ochi temeim nung teti yaremzükang, kümdanga alitsü Laishibai sayu. Ni ken ken alangaka tenangzükba meraksatsü, pei sasa azüoktsü Laishibai sayu. Anembongtsü asüngteta ochishia alitsü. Ni Tsüngrem dak amanger, Tsüngrem dak imlar. Anembongtsü asüngteta ochishia alitsü. Ni Tsüngrem dak amanger, Tsüngrem dak imlar. Tetezü tajung aser ola tajung ajanga lokti ayongzük nung kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm aser ne sempet maneni moajang. Tang mapang nung tenla meshiteta sarasademtsü asen sanüker dang asendanger. Tela agizüktsü asoshi asenok nokdaka tadi. Tenüngsang agüja sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, ne dak amangba pur koikati, tepela tela, tarishilem tela, Takok tela, aser tela, kibong tasen akümba tela, item rongsen ajak tianglur ket nungi angu ta ne tenüng teshia, tela tajung, kui kati Kibuba tenüng olutsütsü asoshi benogo. O Kibuba, tetelartem ajak nai ne yimli nung moajang. O Tsüngrem, item telatem onok ket nung alidang, mokokmi agi iba tela ket dang sa alitsü akok item rongsentem. Saka Tsüngrem taoji ne sentia jagi meshitetjang. Nai tapensaba nai kümdakjang. Item telatem yagi ne tesüngmangtsü mapatem jungkai adokdakja. Alima nung taküm Tsüngrem ka lir ta kintemi iba rongsen temoatsü ajanga Kibuba Yisu Khrista ajurutsüsa, missionarytem, pastortem, ne tenzükertem, jaka tesem koika nungsa ne osang peroktaki, Oba, nai parnok tali amshiang. Iba rongsen ajanga Tsüngremer yimli anüdok anülo ajaklen olushia aotsü, Tsüngrem tatemba rongsen tela itemi südakjang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasademer nai mulungba manasang. Amen. Amentsü. Asenok den tang DABA Youth Director Wapongchungshi Manen ajanga Tsüngrem o benarutsü mapang lapoktsür. Temeim menden, akümtsüba aliba sanaker, arogo nung züngsem tajungtem, Yisu meimertem, nenok ajak dangi Tsüngrem temeim salem benarur, iba maongka tulu angu nung kanga dang pela shishia liogo, asenok den sarasadema sübutsü nung agi lesson kar angazüktsü asoshi benarua lir, lai azüngeri kanga dang jangja jangja züngogo, aser iba ya anitet 28 nung putir sübutsü indang shia lir, iba nung agi asenok lesson kar angutsü merangtsü. Putir sübutsü indang ya talangka zülua mali, kanga dang brief sadang zülua lir, anungji iba ya asenoki mapang angu nungbo pei kidang azüngbo kanga dang ajungtsü ta ibaji mezüngbuba nung ashir. Aser tanep iba nung agi tatsüka arbangdang tali jangjatsü asoshi laishiba benara liri lapokra tananga kanga dang ajungtsü. Iba anitet 28 dang jagi maodang asenoki züngdangba 20, 22 nungi 29 tashi nungji kodang reprangdir, Israel chirtem Kadesh nung alidang Hor tenemi Aaroni, Mosai Aaron, aser külen par chir ta anir, Eleazar anir, parnok Hor tenemi ato. Aser dakji Tsüngremi ashibaji, Aaroni pa taküm aliba mapang nung, tai temenen aika menaogo, anungji pa tenangzükba limai anir maitsü. Anungji pa Hor tenem nung asütsü atema joko ani atur. Tejangjaji. Taser idangji pa temaba putir sübutsü to sübua lir. Anungji pa temaba sübutsü putir sübutsü semer aliba mapangbo asütsübaji Tsüngremi mamulung. Anungji Aaron par chir Eleazar aser Mosa ta parnok ato, toagi Hor tenem nung Mosai Tsüngremi ashiba ama putir sübutsüji Aaron dak nung agi semzük aser Eleazar nem semloktsü aser iba sülenji Aaron asü. Temaba putir sübutsü sübua lidashi Tsüngremi Aaron dak temerenshi meyok. Tasüba agia memenepdaktsü. Saka temaba putir sübutsü agizüker külenang pa iba alima nungi temang. Aser kodang Eleazar aser Mosa pei pa alu, Israel nungeri Aaron süogo ta meteta parnoki mang ayimba asenoki Züngdangba 20:22 nungi 29 nung kanga dang jangja shia angutsü. Tetezü temaba putir sübutsü nung ya Ain lir. Temaba putir sübutsü. Putir sübutsü nung ya tashi balaka lir, aser ibai Tsüngremi mezüja shimtetba. Aser iba ya odangbo yanglu masü ta asenoki angateter. Kanga junga Tsüngremi teti lirasa lir, aser iba ya Mosa dang koma yanglutsü, item detail ajakji Mosa dang Tsüngremi kaken, kaken ta shia agütsüba lir. Anungji iba nungi ni item tukong ajak ya mazünger, saka tongtibang kar agiteta asenoki ken reprangdangdir. Tukong 4 nungji, item süshi parnoki yanglutsüla. Tuku semoktsü, breastplate, putir temeshi sübutsü, temalen asemba semoktsü, na, telung nung ka semer ano tema nung, tepdang aketba semoktsü, kolakjin sü turban, tokolak nung. Aser peremlen ka, peremlenji tatsütiba angatettsü agi belt dang südi. Anungji itemji Tsüngremi yanglutsübaji Tsüngremi ashi. Tukong 6 nung aser ano züngyonga aluba nungji reprangdangra, sentsü pezü amshiba, sentsü talila mamshisa, sentsü pezü amshibaji angur. Mezüngbuba nung, temeshi sübutsüji anüng sentsü, tetezü blue ajaji. Anüng sentsü, nakrema meremba, purple. Aser tezüngsü temerem, scarlet. Aser kümba sü tanak tajung agi sangra mechitepa yanglutsüla. Sü temesüng, linen sü. Sü temesüng. Ta asenoki ibaji angur. Blue tetezü kechi ta asürbang, kotak indang ashir. Kotak tetezü kechi ta asürbang, Tsüngrem Yisu ya kotak nung agi alimai aru ta asüba tetezü agütsür. Aser ibaji osang tajung kaket pezü lir, Mati, Mark, Luk, Johan. Aser iba ya parnok agi represent aser, aser kaji kotak blue, na, kotak sentsü, anüng sentsü, Yisu kotak nung agi alu ta asüba meaning. Aser iba ya Johan kaket represent asüba asenoki jangja jangja angur. Tanabubaji nakrema meremba, purple color. Aser iba ya yimsüsür, chuba, lenir indang sentsü. Aser iba ya chuba sentsü asünung, kodang reprangdangdir, Mati, osang tajung Mati kaket, kobai Yisuji yimsüsür ta shia lir, iba indang asenoki angur. Aser ano sentsü kaji kechi ta asürbang tezüngsü temerem koba dang scarlet ta ajatsü. Iba ya meimchir indang sentsü ta ashir. Meimchir indang sentsü tetezü Adam ta asüba dam baba ya azüba dang ajar. Anungji temerem baba ibaji represent asür. Meimchir azü indang representation ta asenoki ibaji angur. Sür asenoki kodang reprangdangdir, purple color ya, nakrema meremba sentsü ya koda sür angur ta kodang reprangdangdir, blue aser külen scarlet anaji kodang meyoktepdir, idangji purple color akümer. Aji science student temi tajungba angatettsü südi, lab nung agi tenang nung aji kanga dang junga angutsü. Science amüzüngaka oda asenoki bener arur mixer tenang nung iba color ji akümtsü. Ya kanga dang jangratemtsü ka lir. Ya kechi shiner? Tsüngremi sentsü amshiba ya odang pa amshinüba, pa indang favorite color amshiba masü ya. Saka meaning tulu lir. Aser ibaji kechi shiner ta asürbang, Yisu Khrista anüng nungi aluba, kotak nungi aluba, blue color represent süogo. Aser paji meimchir kümzüktsü asoshi aruba, meimchirji scarlet color ta shiba. Aser paji 100% meimchir ta asüngdang ano 100% nisung taoji. Anungji kodang anaji ajurutepdi idangji, Yisu Khristai asenok meimchir alangzükba yong, asenok Tsüngrem chir aküm, chuba chir aküm ta asüba, Tsüngrem senmanger aküm ta asüba, purple color akümba. Meaning ji tesümangtsü lir, putir sübutsü nung item ya amshia lir. Anungji, Yisu Khrista agizükba ajanga, asenok Tsüngrem chir akümer. Chuba den külemi senmangertem asenok akümer. Taji asenoki angur. Yisu tai maket. Yangi tatembangbuba puarnügi kümba sü tanük tajung agi sangra mejidaba yanglutsü. Kümba sü temesüng tai maket indang ashir ya. Yisu tai maketba indang. Asenoki pa taochi agi sünga aliba, pa kotak nung agi aruba dang masü. Saka pa taochi agi sünga aliba, temeim agi sünga aliba, tai maketba indang, kümba sü tanük iba jagi represent asür. Kodang putir sübutsü nungji reprangdangdir, angen poka zülutsüba indang. Israel nung kin 12 tenüng angen poka züluba indang aibenji angur. Angen poka züluba tetezü, kechi agi aidoktsü makok. Rong agi tema nung zülubajibo, aishi nung aidoktsü. Saka kodang angen poka züludir ajibo kodanga maitoktetba. Tsüngrem tsüngdang pa chirtemji, Tsüngremi shimtetba chirtemji, Tsüngrem tsüngdang, Tsüngremi, na, Tsüngrem meimba Christian purtemji, kodanga maitoker ta asüba na. Jangja jangja pa mulungjang nung aliba indang asenoki angur. Tetezü asenokji kanga senti ta asüba represent asür. Ni kechiba lai mazünger saka item ya dang agiteter ta asür bang, iba ya kanga dang vast lir. Anungji lesson kar angatettsü atema dang, tanü putir sübutsü nung agi asenoki ajak ta masü saka, tanü asenok asoshi kechi nüngdak, kechi tongtibang, ibaji dang tera agitettsü asoshi ni asenok dang yamai benarur. Temaba putiri asenok asoshi Tsüngrem tsüngdang oa mepishitsür, akidang, yamaji Tejen Lai nung inyaka aruba asenoki angur. Küm nung ken temeshitiba tesemi ya pa nokdakba, idangji pa iba sübutsü sübur ya nokdakba indang asenok angur. Saka tanü asenok Yisu Khrista asen temaba putir lir, pai Tsüngrem tsüngdang ano koshia, küm nung ken ta masü ako, ano koshia, mapang shia, asenok asoshi mepishitsür ta asenoki kanga dang jangja angur. Anitet 28:29 nungji kodang reprangdangdir, yamai shia lir. Kodangsa Aaroni temeshidaki yidir, Kibuba madang pai mamai bilemtetdaktsütsü asoshi, Israel chirtem tenüng angen poka züluba, koba pa temulungjang ma nung ataloka, obendangba tuko semoktsü. Na, tuko semoktsü. Lir pai aji teti abentsüla. Tetezü ibaji semer dang Tsüngrem dangi aotsüba indang ibaji shia lir. Kechiba temulungjang ma nung ataloka ayu. Kechiba temulungjang ma nung ataloka ayu. Aser iba temulungjang ma nung ataloka aliba nungji, sentilong 12 to lir. Sentilong 12 nungji Israel nunger kin tenüng ajak to ajenloka lir. Aser kechiba temulungjang anasa ayu. Temulungjang yagi represent asübaji temeim. Na, asenok ajaki kanga dang junga meteta lir. Temeim. Anungji, Tsüngremi meimba meimchirtemji idakji lir ta. Meimchirtemji Tsüngremi kanga meimer ja ta asürba ya. Aser Yisu shiba temaba putir tanü asenok asoshi Tsüngrem tsüngdang mepishitsür. Pai Tsüngrem tsüngdangi aodang Tsüngremi Yisuji angur masü saka meimchirtemji angur ta ja. Yisu sülen anidakertemji. Kechiyong süra asenoki nisung dak reprangdang, kecha agia meimbangba angubaji asenok temang tuko sadaka aliba ya ka lir. Anungji anasa aodangji, na, asenok nisung ajurang ya tati shisa agi tula nung, tula print süra aliba tula semer wa, pa tejak to ranger masü, tula nung print sa aliba dong timba ranger ya. Ibaji mesüka, iba tuko semoktsü nungji lung 12 precious stone nungji tenüng zülua alibaji, Yisui tebu tsüngdang asenok asoshi mepishidangtsü, Yisuji angur masü saka idakji zülua aliba meimchirtemji angur ta ja. Adianutem, asenok ya kanga senti ao de Tsüngrem tsüngdang. Asenoki züba züba bilemer dang ashi Tsüngrem tsüngdang kanga senti. Anungji, kechiba sentilong ya amshi. Precious gems, precious stones tem ya kechiba amshi. Na, kechiyong süra asenok ya Tsüngremer teka agi yangluba workmanship, masterpiece ta ajar. Koba dang poema ta Greek oshi nung ajar. Aser iba poema nung agi poem, asenok English nung poem ta asüba ya kitet, sangro ta asüba aonung. Anungji poem ka züluba ya, mashi mashi zülur azünger masü saka poem zülurtem yagi kangasa bilemdanga oren tatongsen aser pa punctuation marks amshiba item ya kangasa junga bilemdanger dang oren tajungja pa amshinüba masü saka apetba orenji bena arua inyaker. Anungji ibaji mesüka asenok meimchir ya Tsüngremer indang workmanship, masterpiece, koba dang poema ta ajar iba ya ta züre. Tetezü asenok ya Tsüngremer indang sangro aja. Tsüngremi kechi shiner, Tsüngrem mulungjang nung kechi lir, ibaji asenok ajanga express aser ta shiner. Anungji asenok ya kangasa senti, precious stones tem jagi ibaji represent aser ta asenoki angur. Tasen lai nung shia alibaji, tuko semoktsübaji, righteousness, the breastplate of righteousness ta shia lir na. Tanabuba Korinth 5:21 nung shia alibaji, kechiaser Khrista nung asenokji Tsüngremer temeshiba kümdaktsütsü asoshi, Khrista nung asenokji Tsüngremer temeshiba, the righteousness of God ji kümdaktsütsü asoshi, temenen memetetsang, Yisu Khrista ashir jaji, temenen memetetsangji asenok asoshi temenen kümdaktsü. Asenokji temeshi kümdaktsütsü asoshi, Yisu Khrista shiba dak temenen mali, paji temenen kümdaktsü. Anungji temenen malisang temenen kümdaktsüba ajanga, temenen alirtem to temeshi aküm. Asenoki inyakba agi masü, saka Tsüngremer mapa agi dang asenok ya aküm ta asenoki angateter. Anungji righteousness of God na, Tsüngremer temeshiba, righteousness asenoka temeshi alitsüba asoshiji ya Tsüngremer sempet ka lir. Koba Yisu Khrista ajanga asenok nem agütsü. Iba temeshi ya asenoki inyakba agi masü, saka Yisu Khrista temenen kümdaktsüba ajanga asenok ya temeshi kümdaktsü. Anungji iba temeshibaji asenoki Tsüngrem nungi Yisu ajanga agizüker ashi inyakba agi masü ta asenoki angateter. Anungji Yisu Khrista ji temenen kümdaktsü ya. Pai temenen inyakba agi pa temenen kümdaktsü masü. Saka asenok kümdaktsü meji nung pa temenen kümdak. Anungji asenoki temeshi inyakba agi asenok temeshi aküm masü. Saka Tsüngremi asenok meimba ajanga, Yisu Khrista ajanga asenok temeshi kümdaktsü. Yisu Khrista shirnoki agizüker, shirnoki amanger, parnokji Tsüngrem tsüngdang temeshi akümer ta ibaji ka share doji. Tanabuba Korinth 5:21 nungji yamaji kanga dang jangja shia lir. Anungji temeshi akümba ya exchange asüba o ya, melentepa. Asenok temenen aliba to Yisu nem agütsü. Aser Yisu dak temeshi aliba to asenok meiba agi. Anungji Yisu dak amangang ja ta asüba iba idang. Mati 13:44 nung otsü tajung ka shia lir. Ni mapang agiyonga, ni asenok den iba yabo züngner. Mati 13:44. Yangi kotak yimli alu nung senti rongsen meimba mesüker. Koba nisung kati angu, aser pai tepela nung pa akaba ajak ayoker, aser iba aluji alir. Pai alu nungji sentiji lir ta metetji to, pa akaba ajak yoker ibaji aliba indang shia lir. Ano kotak yimli perem tajung bushir, shiti bener ka mesüker. Pai sen jenjang aika alangba senti perem ka angu nungji, pai oa pa akaba ajak ayoker aser ibaji alir. Aiben iba ya asenoki Tera yimya balakati, ashitsü agi mashileni meyipaji. Na kodak yimli nguner bang na akaba ajak yokang ta asüba nung asenoki aiben ibaji jembir. Saka na, yangi shinübaji, iba perem sentiji angutsü asoshi, pa akaba jenjang ajak endoker ibaji bushiba ta asenoki angatettsü tim. Tetezü, Yisu Khrista pa kodak yimli, Tsüngrem jenjang, temaba yimsüsüba jenjang yutsür, meimchir alangzüktsü asoshi, pa akaba jenjang ajak mezüngshi yutsür alimai arua asenok bushiba indang shiner. Kechiyong süra asenokji senti perem dang taoba aja. Anungji asenok bushia aruba, kodak yutsür meimchir bushia aruba indang iba agi shiner. Kechiyong süra asenok meimchir ya na takar masü asüngdong. Asenok ya iben bilemer asenok takar. Anungji asenok akaba ajak ya yoker Tsüngrem yimli. No. Tsüngrem medener asenok kecha maka oya. Tsüngremer meyong asenok alima nung ken ketang aser dang ashi, ya asen meyong masü asüngdong. Saka asenoki asen meyong ama bilemer, asen indang ama bilemer, anungji asenoki itemji yoker külen, Tsüngrem asoshi inyakdi, Tsüngrem asoshi inyakdi ta asenoki bilemer. Saka aji masü o. Tsüngrem medener asenok kecha mali. Asenokji kanga dang sentisa tebur junga yangluba yong. Ibaji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi asüngdong. Anungji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi meimchirji kanga dang tebur junga yanglua oya. Anungji iba tebur junga alibaji Yisui bushia aruba indang shinerba ya. Tsüngrem sentsüwangshi asoshi ta asenoki idakji angateter. Tetezü, asenoki Tsüngrem tenzüker masü, Tsüngremi asenok tenzüker ta angateter. Anungji Laishibai Yisui ashibaji, ni tenzükdaktsütsü atema aru masü, saka ni nenok tenzüktsü atema aru ta shia oi. Asenoki aiben, asenoki Tsüngrem tenzüker ama bilemer. Aser asenoki amshiba ya, Tsüngrem tenzüker, Tsüngrem tenzüker, tenzüker ta amshir di. Saka shitakbabo Tsüngremi meimchir ya tenzükner oya. Aser Yisu alimai arubaji, meimchir tenzüktsü atema aru ya, pa tenzükdaktsütsü atema aru masü. Yabo tesayuba ya tera balaka do ya, ta bilema alitsü ya. Ya kechi shiner ta bilema. Nei. Anungji, Yisui pa tenzükertem indang tetsüng shidoktsübaji angur. Pai tenzük. Anungji pa tenzükdangji pa jangratemer. Yisui meimchir tenzükdangji pa jangratemer. Kechiyong, kechiba jangratemer ta sür bang, item senti, na meimchir sentitemji kodang Yisui tenzüker, idangji tebu Tsüngrem sentsüwangshir. Anungji iba nükjidong nungji Yisui tenzüktsü atema aruba oya. Putir sübutsü nung lung 12 inokba, precious stone 12 inokba, iba senti lung indang jembir kono. Anungji ibaji lir. Tasa kiang ano tasen lai nung Marthabo kanga meranga inyak. Saka Marybo tanemi dang mener dang Yisu ya shiba dang angakatsü. Yisu shiba dak pela. Anga mensang dang pela do. Yisu atema mazüngi inyak sangdang nungibo, Yisui ashiba anga mensang dang Yisu tepelaba liasü. Kechiyong sür bang, Yisu tenzüktsüba ya masü saka Yisui tenzükner ya asenok nemji. Jesus wants to minister to you and I. Saka asenoki Tsüngrem tenzükdang kanga mazüngba agi, Tsüngremi ana tenzüktsü asoshi asenoki Tsüngrem nem chance magütsür asüngdong. Saka Yisuibo asenokji tenzükner sür nung, anungji Mary mapa aika liaka Yisu tsüngdang oa mener, Yisui angana agütsüba, Tsüngrem o angana agütsüba anga, Yisu nem la tenzükdaktsü, anungji Yisui dakji pela. Saka Marthabo Yisu asoshi mazüngi inyakdang, Yisui tenzüktsü asoshi chance mangu. Anoka shiri ni, Yisu nütsüngtem den parnok oya liasü, kanga dang ani pelema tsüra nungji, anen, aser pa nütsüngtem, tajitsü chiyongtsü kar tabeni yok. Aser pa tsübu ka anasa mener pelemsüter aliba mapang nung, Samaritan tsürla do aru shi atadi. Samaritan tsürla aru. Aser külen Yisui Samaritan tsürla do tenzük tenzük. Minister asü. Samaritan tsürla Yisu anepalu masüsa, Yisui Samaritan tsürla asoshi tenzük. Anungji kodang nütsüngtem meyipa aru, Yisu ya tsüraba sama adoker, tashi ichir pelasüta Tsüngrem wadang inyakba liasü. Yisui asenok tenzükner ja, asenoki Yisu tenzüktsü asoshi masü. Ta asüba yangji kanga dang jangja jangja shia angur. Anungji, Tsüngrem tenzüktsü asoshiji, Tsüngrem nemji asenji tama tenzükdaktsütsüla ta asüba yangi asenoki angur. Kodang asenok tanela nung tazüngla kümdir, tetezü Yisui asenok nem agütsü nung dang asenok asüngtsüba süngdo. Saka Yisui agütsüba ya asenoki makirji do, kodang tanela nung tazüng kümdir, idangji meimchir agi temenen menatsü tenzüker. Saka kodang asenok Yisu dang dang agi agir tanelaji sünga lidir, idangji asenoki temenen memenar. Temenen menabaji tanela agi sünga maliba agi. Tanela asüngtsü asoshi Tsüngrem tsüngdangi aotsüla. Tsüngrem tsüngdangi aobaji kechi koma ta sarbang. Kodang putir sübutsü, tuku semoktsü nung, item lung 12 lir, lung 12 dak ya tesangwa mali. Tesangwa mali. Saka kodang item lung ya tesangwa lidaki bener odir, tesangwa ayar. Koba daka anasa aor tesangwa dangi, pa dakaji tesangwa akümer. Hallelujah. Meimchirtem ya precious stone. Anungji putir semoktsü Tsüngrem ajurudang, semer aidang koda sentsüwangshir iba amaji. Meimchiri kodang Tsüngrem anasa odir idangji tayaba, sentsü teprangba akümba indang ashir. Tsüngrem dak nungi kodang piladir, parnok precious stone saka parnoki sentsü mayar. Meimchirji na, Tsüngrem dak nungi pilara, kechi aja, ta shinerdi. Kodang Tsüngrem anasa odir idangji teprangba, memetetba dena tesangwa akümba indang ashir. O, amangba purtem. Asenok ya sentilong aodi Tsüngrem tsüngdang. Süra iba sentilong ya ayar mayar. Asenok ya koma prangshia. Tsüngrem nem koda asenok tenzükdaktsür, asenoki aiben Tsüngrem tenzüktsü merangner. Tenzüker nung shimtija, pa melenshidaktsüjar. Na. Tenzükba menden nung mener külembo melenshisa lijar. Na. Tenzükba menden nung shimokba asenok aiben tai tangatetba nung shimoker. Asena kabo alitsülar. Asena kümbo tenzükdangtsülar. Na, asen kiyonger kabo alitsülar. Tenzükba menden nung amenbaji status ka ama asenoki bilemer. O, tai ya kono. Tenzüktsü asoshi masü asenok ya. Tsüngrem nem tenzükdaktsütsü asoshi lir. Anungji Yisu Khristai pa temaba putir kümer Tsüngrem tsüngdang oa asenok amendang, Tsüngremi asenokji angur ta ni mezüng ashiba ama. Asenok Tsüngrem tsüngdang kodang oa Tsüngrem nem asenokji minister südaktsüdir, Tsüngrem den mapang endokba, sarasademba, lumiba, lai o bushiba, Tsüngrem nem anogoshia mapang agütsübaji, Tsüngrem anasa aobaji ibaji lir ya. Anungji koiben asenok Tsüngrem anasa aodir, pa dak aja asenok teprangba akümer ja. Pa dak aja asenok kechi nükjidong nung ibaji jangjar ya. Asenoki yangi kodang ano anitet 28 nungji sa züngyonga ludir idakji Urim aser Tumim indang lung ka shia lir. Aji 3 nung angutsü. Anitet 28:3 nungji. Aser iba lung, item ya lung ago ya, ya tanga kecha masü. Aser item lungji sendak, pa semoktsü sendaktsü asoshi inya aliba. Aser lung ka nung Israel nunger kin terok tenüng, ano ka nung kin terok tenüng. Aser iba lungji meketa hon agi frame yangluang ta sa, frame. Aser ibaji frame ji hon agi yanglur iba nungji hon agi mesentepa takar idaktsüba aji. Aser iba nung zülutsüba masü sa ajinpoka tenüngji inoktsüba. Israel nunger tenüngji ajinpoka inoktsüba. Aser ano pa semoktsü Tulungbaji temesüng. Aser iba tema nung nakrema merembaji. Aser iba nakrema meremba ponglang nungji hon agi, jaremjang, shishiteba, inokba. Aser ibaji kechi atema ta süra pa oli, pa Tsüngrem tsüngdangi temeshitiba dak dang aidangji, ola toa kring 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 ta toa aitsü. Adokdangji ola toa adoktsü. Imaji mesüra paji idakji asü asa, Tsüngrem sentsüwangshiji olura. Aser pa taküm ali mali metettsübaji iba ja ajangaji. Kechiyong süra bang shinga temeshitiba dak dang tulung jagi aitsü makok. Anungji pa taküm lir ta metettsü atema olaji liasü. Amangba purtem, ni tanü asenok dang olen ka agi tatemsa shinübaji, asenok ya Tsüngrem tsüngdang senti lung lir. Asenoki Tsüngrem tenzüktsü masü, saka Tsüngremi asenok tenzüktsü. Iba nükjidong nung Yisu alimai aru. Tanü mapang apen Yisu tebu tsüngdang asenok asoshi temaba putir kümer pai mepishitsü dagi. Tsüngremi Yisu dak reprangdang Yisu angur masü, na aser ni angur. Ya tanga kechi agi masü, Tsüngrem temeim ajanga lir, Tsüngremer taoji ajanga lir. Iba mesük, senti lungi koba tesangwa anasa aodang ayar, iba mesük na aser ni Tsüngrem nem angenü agütsüdaktsütsü asoshi, na ya Tsüngrem nem maongka agütsür magütsür. Tsüngremi ne den mapa yakner, saka na Martha ama kanga mazüngerji do, Tsüngremi ne den mapa yaktsü mapang mangur. Tsüngremi ne dang shiner, saka Mary ama masü, Martha ama na tangalen dang busy aserji do, Tsüngremi meshiteter. O Tsüngrem, Yisu meimchir tenzüktsü atema arung ya. Anungji Yisui na tenzüktsü asoshi anatia mapang koma agütsür. Tenzükdaktsütsü asoshi anatia sengjema koma atar. Asenoki bilemdang ni, Tsüngrem temulungjang anasa alibaji tanga kecha masü, saka semoktsü, koba nung sentilong 12. Aser iba sentilong nung ne tenüng aser kü tenüng ajinloka lir. Yisui mapang ajak nung asenok asoshi mepishitsür. Asenok Tsüngrem anasa arubang tali sentsüwangshi pa asoshi ayatsü. Amangba purtem, iba Tsüngrem o nung agi asenoki shisadanga, asenok Christian taküm alitsü asoshi ayongzüker. Tsüngrem o angashir ajak, Tsüngremi maneni moajang. Tsüngrem o tulu ajanga telok ayongzük nung, asen Youth Director Wapong Jungshi manendang kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm ano pa kuli sü nung ano maneni amshiang ni ta aji ozü sarasadem lir. Sentep tembang aru nung asenok ajaki shilem agia ken ka tendi, ken number 298, hymn number 298. Lapokra asenok ajak külemi noktaker choir ya anir atentsü. Tatem küma sarasademtsü sangpang Moa Jamir dang asenanger. Sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang agütsür, kechiyong na teti tajung lir, nai onok meimer, aochir, nai onok moatsür. Iba sentong onoki sarasademer tenzükba ama, nai len aniogo, nai onok moatsüogo, ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Iba temoatsü bener onok dang ne temeshi kilembok nung agi sensa lidi, tanaben onok ajak taküm tajung nung arua agi na mekülem tashi, onok ajak nai aniang ta, ne nem tenüngsang agüja aser ne temoatsü, onok ajak asoshi maneni meshia dang sarasademer, Kibur nai koda mulunger yamaji sang. Amen. Kümtetdang.